Maŋtsɛ, maŋtsɛ ni ha egbe wɔ. Yesu miiba ekoŋŋ. Gbɛfalɔi, nyɛnyaa nyɛlake miishɛɛ. Yesu miiba ekoŋŋ. Miiba ekoŋŋ, miiba ekoŋŋ. Yesu miiba ekoŋŋ. Nyɛgbaa nyɛgɔji nyɛshikpɔji fɛɛ. Sɔlemɛi ni asumɔɔ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli, wɔkɛɛ hejɔlɛ ajɛ Tsɛ Ofe lɛ dɛŋ aha nyɛ fɛɛ. Wɔmiida Yehowa shi akɛ emɔ wɔ kɛ nyɛ fɛɛ yitsɔi amli ni ŋmɛnɛ hu ekɛ wɔ eba nyɛgbɛi anɔ. Bɔ ni afee ni wɔtsa yaa ni wɔkase lɛ Kristo lɛ nii. Ni nɛkɛ nikasemɔ nɛɛ taakɛ nyɛle lɛ, eji SDA Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ nikasemɔ nifeemɔ ni daa otsi yɛ Nuŋtsɔ duromɔ naa wɔkɛbaa nyɛgbɛi anɔ. Ŋmɛnɛ hu Nuŋtsɔ eye ebua wɔ taakɛ otsi ni ho lɛ, nyɛmi yoo ni ji Olana Aku Edu, ekɛ nyɛ batsɔ mli kɛ asafo onukpai. Ŋmɛnɛ hu wɔbashɛ nikasemɔ ni ji etɛ nɔ, ni eyitso lɛ kɛɛ akɛ sane ni yɔɔ sɛɛ shishijee lɛ. Tamɔ bɔ ni egbele hiɛ etsɔɔ nyɛ momo lɛ, wɔmiikwɛ Yohane Sanekpakpa loo shɛɛ wiemɔi krɛdɛɛ ni yɔɔ Yohane Sanekpakpa lɛ mli. No hewɔ wɔbaabote nɛkɛ nikasemɔi nɛɛ amli bɔ ni afee ni yɛ enɔtsamɔ mli lɛ, wɔkwɛ shɛɛ wiemɔi ni Nuŋtsɔ yɔɔ eha wɔ. Ŋmɛnɛ Nuŋtsɔ duromɔ naa wɔ Osɔfo Samuel Emmanuel Thompson, ni eji osɔfo ni kwɛɔ Labone SDA asafo lɛ nɔ, kɛ asafo krokomɛi ni yɔɔ La kpokpaa nɔ. Eyɛ biɛ nɛɛ, no sɛɛ hu wɔnyɛmi yoo Mary Diame, ni lɛ hu eja yɛ Ningo asafo lɛ mli, lɛ hu ŋmɛnɛ eyɛ biɛ. No sɛɛ hu asafo onukpa J.A. Mensah, ni lɛ hu ekɛ Nungua South SDA asafo lɛ jaa, lɛ hu eyɛ biɛ nɛɛ. Mi Osɔfo Emmanuel Nii Kwei Kotey, mi maye nifeemɔ nɛɛ he otsaame ŋmɛnɛ yɛ wɔshitramɔ nɛɛ mli. Wɔbaasumɔ akɛ wɔkɛ Osɔfo Thompson asɔle kɛje shishi. Nyɛfainɛ nyɛhaa ni wɔsɔle. Wɔ Nuŋtsɔ kɛ wɔ Nyɔŋmɔ, shi kome ekoŋŋ wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ yɛ he ni okɛ wɔ jɛ, he ni okɛ wɔ tsɔ, kɛ he ni okɛ wɔ yashɛ. Ŋmɛnɛ hu oduromɔ efa eha wɔ, ni wɔgbele Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ bɔ ni afee wɔkɛ mɛi akase ohe saji. Wɔmiikpee bo kɛba wɔteŋ. Ofainɛ ni okɛ wɔ aje shishi. Feemɔ wɔnaa wielɔi, ni okɛ wɔ aje shishi ni wɔgbe naa. Yɛ Yesu Kristo gbɛi mli wɔbi yɛ. Amen. Amen. Ekɛɛ sane ni yɔɔ sɛɛ shishijee lɛ, ni kɛji wɔkwɛ nikasemɔ nɛɛ, ekɛ wɔ boteɔ, wɔbaakɛɛ akɛ klɛŋklɛŋ yitso ni yɔɔ Yohane Sanekpakpa mli, jɛmɛ ji he ni wɔbaakɔ saji lɛ fɛɛ kɛjɛ, ni wɔnikanemɔ titri lɛ, wɔna yɛ klɛŋklɛŋ yitso lɛ mli, yɛ Yohane yitso ni ji klɛŋklɛŋ nɔ, kuku ni ji klɛŋklɛŋ nɔ. Ekɛɛ shishijee mli lɛ wiemɔ lɛ yɛ momo. Wiemɔ lɛ kɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ, ni wiemɔ lɛ Nyɔŋmɔ ni. Nɛkɛ wiemɔi nɛɛ aloo nɛkɛ ŋmalɛ kuku nɛɛ wɔnu be saŋŋ. Ŋmɛnɛ wɔbaabote mli ni wɔna wɔle bɔ ni eshikamɔ yɔɔ eha wɔ tɛŋŋ. Ni wɔna akɛ yɛ nɛkɛ nikasemɔ nɛɛ mli lɛ, Yohane egbala wɔ kɛya he ni Mumɔ Krɔŋkrɔŋ diɛŋtsɛ kpala lɛ kɛtee, ni ji Patmo gɔŋ nɔ, ni Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ jie kpo etsɔɔ lɛ ni ekɛ wiemɔi ha lɛ yɛ. Egbala wɔ kɛya jɛmɛ bɔ ni afee ni nibii amli ni eyatsɔmɔ kɛ bɔ ni Nuŋtsɔ ŋɔ ewiemɔi kɛha lɛ eha, eha ni wɔna nibii pɔtɛɛ ni yɔɔ nɛkɛ nifeemɔi nɛɛ amli. No hewɔ yɛ wɔshitramɔ nɛɛ mli lɛ, wɔbaaje shishijee kɛ ewiemɔ ni ewie ni wɔkane nɛɛ akɛ shishijee mli lɛ wiemɔ lɛ yɛ momo, ni wiemɔ lɛ kɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ, ni wiemɔ lɛ Nyɔŋmɔ ni. Wɔbaaje shishi kɛjɛ jɛmɛ. No sɛɛ hu lɛ, wɔbaakwɛ oti wuji komɛi hu ni yɔɔ ewolo lɛ mli fã gbɛ. Ni agbɛnɛ hu wɔbaakwɛ oti nɛɛ yɛ he kroko yɛ Yohane Sanekpakpa lɛ nɔŋŋ. Ni enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ ebaatsɔɔ wɔ nibii srɔtoi fɛɛ yɛ shishijee lɛ, ni wɔbaana anɔkwale ni Nuŋtsɔ wiemɔ eyɔɔ kɛha wɔ yɛ nɛkɛ yitso pɔtɛɛ nɛɛ he. No hewɔ misumɔɔ akɛ wɔfite be lɛ, asafo onukpa J.A. Mensah efee krado. Ebaasumɔ akɛ ekɛ wɔ aje shishi be mli ni wɔkwɛɔ nɛkɛ shishijee mli sane nɛɛ akɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ yɛ. Oyiwaladɔŋŋ, Papa Osɔfo. Bɔ ni Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ kɛɛ Yohane klɛŋklɛŋ wolo lɛ, ofainɛ shra mli ni okane klɛŋklɛŋ kuku ji enumɔ kɛkɛ oha wɔ. Ekɛɛ shishijee mli lɛ wiemɔ lɛ yɛ momo, ni wiemɔ lɛ kɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ, ni wiemɔ lɛ Nyɔŋmɔ ni. Ekɛɛ lɛ nɔŋŋ shishijee mli lɛ ekɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ, lɛ enɔ atsɔ afee nibii fɛɛ, ni ashiii lɛ afee nɔ ko nɔ ko ni afee. Emli wala yɔɔ, ni wala lɛ ji gbɔmɛi ala lɛ, ni la lɛ tsuɔ yɛ duŋ lɛ mli, ni duŋ lɛ nyɛɛɛ enɔ eye. Amen. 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 Wiemɔi nɛɛ amɛnaakpɛɛ ni amɛmli kwɔlɔ. Shishijee mli lɛ, wiemɔ lɛ, ni wiemɔ lɛ kɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ. Wɔkwɛ ekome ekome, shishijee mli lɛ, wiemɔ lɛ yɛ, ni tsɔɔ mli akɛ, jeee bɔ abɔ lɛ, eyɛ yɛ ehe nɔ. Ni lɛ ebɔ nibii fɛɛ. Hewɔ dani je lɛ, jeŋ huhai nɛɛ apue yɛ amɛshihilɛ mli lɛ, wiemɔ eyɛ momo. Wiemɔ lɛ kɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ. Wiemɔ efata Nyɔŋmɔ he. Wiemɔ lɛ, Nyɔŋmɔ ni, nɔ ni fata he fɛɛ. Wiemɔ lɛ, Nyɔŋmɔ ni. Lɛ enɔ atsɔ afee nibii fɛɛ, ni ashiii lɛ afee nɔ ko nɔ ko ni afee. Emli wala yɔɔ, ni wala lɛ ji gbɔmɛi ala lɛ, ni la lɛ tsuɔ yɛ duŋ lɛ mli, ni duŋ lɛ enaaa naa. Bɔ ni Yohane je esane lɛ shishi nɛ, ni eyɛ naakpɛɛ pii. Eku esɛɛ, etee adebɔɔ mli tɔŋŋ. Ofainɛ, esa mi, kanemɔ Mose klɛŋklɛŋ wolo lɛ, klɛŋklɛŋ kuku lɛ, kɛkɛ oha wɔ. Mose klɛŋklɛŋ wolo lɛ. Klɛŋklɛŋ yitso. Klɛŋklɛŋ yitso kɛ klɛŋklɛŋ kuku. Bɔ ni ekɛɛ yɛ jɛmɛ nɛ. Ekɛɛ, shishijee mli lɛ, Nyɔŋmɔ bɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ, ni shikpɔŋ lɛ yɛ olɛŋlɛ, ni efee floŋŋ. Duŋ ha nu babaoo ni ha shikpɔŋ lɛ nɔ hiɛ, ni Nyɔŋmɔ Mumɔ lɛ ha nu lɛ hiɛ. Amen. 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 Yesu shihilɛ, akɛje shishi kɛjɛ adebɔɔ mli tɔŋŋ. Aha ni wɔle akɛ shishijee nibii yɛ tamɔ bɔ ni Yohane kɛɛ, ashiii lɛ afee nɔ ko nɔ ko ni afee. Lɛ enɔ atsɔ afee nibii fɛɛ. No hewɔ mɔ ni woɔ yɛ jɛmɛ akɛ la aba ni la ba, Nyɔŋmɔ na akɛ la lɛ. Nyɔŋmɔ gbala la lɛ kɛ duŋ lɛ mli, ni la lɛ tsɛ lɛ shwane, ni duŋ lɛ tsɛ lɛ nyɔɔŋ, ni je na, ni je tsɛre, ni efee klɛŋklɛŋ gbi lɛ, kɛ gbi ni ji gbii enyɔ. Mɔ ni gbee ni anu akɛ la aba, Yesu lɛ, lɛ gbee ni. Ejaakɛ Yohane ŋma yɛ ehe akɛ, ashiii lɛ afee nɔ ko nɔ ko ni afee. No tsɔɔ mi nɔ ko akɛ eyɛ shihilɛ mli momo dani adebɔɔ nibii nɛɛ fɛɛ ba. Kɛ wɔkane kuku ni ji 18, ofainɛ no kane oha wɔ. Yɛ Mose. John, Yohane sanekpakpa klɛŋklɛŋ yitso, kuku ni ji 18. Kuku ni ji 18. Ekɛɛ Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ko enako lɛ pɛŋ. Ekɛ bi kome ni yɔɔ Tsɛ lɛ mli shi lɛ, lɛ ebajie lɛ shi etsɔɔ faŋŋ. Mɔ ko mɔ ko enako Nyɔŋmɔ dã, ja Yesu pɛ. Ni lɛ atsɛɔ lɛ bi yɛ jɛmɛ, ni eyɛ Nyɔŋmɔ mli shi, ekɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ. Bɔ fɛɛ bɔ ni wɔbaajwɛŋ he wɔha, he ni wɔbaagbala wɔjwɛŋmɔ amli kɛyashɛ, nɔ ni wɔbaana ji akɛ, tsakpaa yɛ Yehowa Nyɔŋmɔ ni ji Tsɛ, kɛ tsakpaa ni ji Yehowa Nyɔŋmɔ Bi lɛ teŋ, nɔ ko nɔ ko nyɛŋ amɛmli agbala. Shi te wɔbaafee tɛŋŋ ni wɔna akɛ Nyɔŋmɔ yɛ, ni ekɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ? Ja wɔbote Greek wiemɔ ni akɛŋma nɛkɛ wolo nɛɛ, akɛŋma nɛkɛ wiemɔi nɛɛ amli. Wiemɔ ko yɛ wɔ Ga wiemɔ mli krɛdɛɛ, etsɔɔ nibii krɛdɛɛ, ni no ji lɛ, blɔfo lɛ kɛɛ the, lɛ, wolo lɛ, the book. Hewɔ nɛkɛ wiemɔ the nɛɛ, no tsɔɔ krɛdɛɛ. Mɛni sɛɛnamɔ yɔɔ nɛkɛ wiemɔ ni Yohane kɛŋma nɛkɛ Greek wiemɔ nɛɛ? Etsɔɔ wɔ akɛ mɔ ko yɛ jɛmɛ, mɔ krɛdɛɛ ko yɛ jɛmɛ ni atsɛɔ lɛ akɛ Nyɔŋmɔ. Ekɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ. Wiemɔ lɛ kɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ. Ni wiemɔ lɛ Nyɔŋmɔ ni. Kɛ ebaafee tɛŋŋ ni efee Nyɔŋmɔ, ni lɛ nɔŋŋ lɛ ekɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ? Kɛ wɔkwɛ Greek wiemɔ ni ji lɛ yɛ wɔ Ga wiemɔ nɛɛ shishitsɔɔmɔ mli nɛɛ, tsɔɔ akɛ lɛ no damɔ shi ha Tsɛ. Shi agbɛnɛ nɔ ni akɛtsa nɔ akɛ ni wiemɔ lɛ kɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ, akɛ nɛkɛ lɛ nɛɛ fataaa he. Ni tsɔɔ mi akɛ awie yɛ Nyɔŋmɔ subaŋ amli. Mɔ fɛɛ mɔ ni atsɛɔ lɛ akɛ Nyɔŋmɔ, ehiɛ nɛkɛ subaŋ nɛɛ. Tsɛ, Nyɔŋmɔ, eyɛ nɛkɛ bɔɔ subaŋ nɛɛ. Yesu Kristo, Nyɔŋmɔ, ehiɛ bɔɔ subaŋ nɛɛ. Mumɔ Krɔŋkrɔŋ, Nyɔŋmɔ, lɛ hu ehiɛ nɛkɛ bɔɔ subaŋ nɛɛ. No hewɔ kɛ wɔmua fɛɛ naa, etsɔɔ mi nɔ ko akɛ Nyɔŋmɔ adebɔlɔ, mɔ ni yɔɔ bɔɔ hewalɛ, ni Yesu Kristo lɛ Nyɔŋmɔ ni. Nyɔŋmɔ ni, ni Nyɔŋmɔ bi ni. Hewɔ kɛ wɔkɛɛ wɔmiijwɛŋ Nyɔŋmɔ mɛi etɛ yɛ ekome mli lɛ, egbeyei, ni no tsɔɔ wɔ mɔ ni Yesu ji akɛ Nyɔŋmɔ ni. Enɛ ha wɔle mɔ ni Yesu ji akɛ Nyɔŋmɔ. Maŋbii amɛ, okɛ eko baafata he ha wɔ. Yoo, osɔfo, musu. Kɛ wɔyɛ nɛɛ, wɔŋɛ wɔkane ŋɛ Yohane womii yi 1, kane mli ji 1 kɛyashi 5. Kɛ amɛnɛ edade kɛ sɛɛ la mli oo. Wɔna akɛ amɛnɛ ŋmamli odiɔ loko nɔ fɛɛ nɔ maje shishi oo, akɛ munyo ŋɛ. Ni munyo ha ni, aloo ni kane mli ha ni wɔle akɛ munyo eji nɔ ko, aloo eji nɔ ko ni akɛŋɛ nɔ ko he too. Lɔ kɛji nɔ ko ni akɛŋɛ nɔ ko he too, lɔ mabi akɛ lɛ mɛni aloo mɛni nɔ ji. Ni jɔɔ nɔ wɔna akɛ, kɛ munyo nɔ ŋɛ loko ji abɔjiɔ. Wɔŋɛ Mawu Tsɛ, Mawu Bi, Mawu Mumɔ Krɔŋkrɔŋ. Ni wɔle akɛ nii etɛ nɔ mɛi ni abɛ kake ni akɛbɔ ade. Lɛ omakɔ ŋɛ mli mabi akɛ lɛ munyo eji adesa ni ji wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo. Ni lɛ nɔ ŋmamli ha ni wɔnu shishi akɛ lɛ ekɛ Mawu ŋɛ. Ni kɛ amɛnɛ wɔle ekɛ Mawu ŋɛ kɛjɛ adebɔɔ shishi. Ni lɛ nɔ eji Mawu. Ni no eshishiitsɔɔmɔ oo, kɛ oyɛ ole hiɛ oo, obɛ sinu saminya. Shi kɛ amɛnɛ wɔgbala kɛ sɛɛ la, loo daa gbala kɛ sɛɛ la mli, wɔna akɛ kɛ Tsapi Mawu ji lɛ, ebɛ nyɛ ni mabɔ ade. Lɔ yɔɔ akɛ adebɔlɔ he ni ha ni wɔna akɛ eji munyo nɛ, ni wɔle akɛ munyo nɔ ni ada ni akɛbɔ je ni wɔŋɛ mli nɔ kwraa. Enɔ hiɔ. Wɔwie ŋmalɔ ni ji Yohane ŋɛ la ni wɔle akɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo, lɛ nɔ ni agu ni akɛbɔ nɔ fɛɛ nɔ. Ni nɔ ko bɛ zugba nɔ ni abɔ ni tsɔɔ akɛ lɛ eleee he ko. Ni nihi ni wɔmabi akɛ eŋɛ piɔ, kɛ nihi ni wɔmabi akɛ eŋɛ ni maba, eleee nɔ kwraa ahe too. Lɔ enɔ he ji ha ni wɔna lɛ akɛ eji nɔ ko ni enɔ kuɔ ŋɛ Mawu mɛi amli kwraa, aloo ŋɛ Mawu kpaa ni ji Mawu Tsɛ, ni wɔna akɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo eji nɔ ko ni enɔ kuɔ ni lɛ ji adebɔlɔ ni ekɛ Tsɛ aŋɛ kake. Lɔ hiɔ wɔmatsɛ lɛ akɛ eji Mawu, wɔmatsɛ lɛ akɛ lɛ nɔ enɔ ni agu ni akɛbɔ ade, ni lɛ nɔ kɛji adebɔlɔ. Amen. Amen. Yoo, kɛji mikɛ nɔ ko fioo baagbe yɛ biɛ. Kɛji okane Yohane wolo muu lɛ fɛɛ, eji wolo ko ni yɛ sanekpakpa yi ejwɛ ni aŋma mli lɛ, mɛi babaoo ni kaneɔ amɛwieɔ akɛ no ji nɔ ni wie Kristo he sane jogbaŋŋ fe woji lɛ diɛŋtsɛ fɛɛ. Ni enii ni eŋma bei pii lɛ, mɛi ni amɛkaseko nii lɛ, amɛnuuu shishi jogbaŋŋ akɛ te baafee tɛŋŋ ni wiemɔ ekɛ Nyɔŋmɔ ahi shi ni wiemɔ nɔ enyɛ efee Nyɔŋmɔ. Ni nii ni mitaoɔ ni mikɛgbe yɛ biɛ pɛ ji, kɛji okase nii babaoo lɛ onuuu shishi akɛ shi Kristo mɔ ni wɔwieɔ esane lɛ, be mli ni anako abɔ je lɛ mli diɛŋtsɛ, ŋmalɛ ye odase akɛ shi eyɛ. Ni nii ni bɛ dani abɔ je lɛ mli kɛtsɔ enɔ, nakai nii lɛ nyɛɛɛ efee. Nɔ ni Bible kɛɛ akɛ ashiii lɛ ni afee nɔ ko nɔ ko ni afee lɛ. Ona ŋwɛi ko ayɛ kɛ awie Nyɔŋmɔ su ni esa ni adesai awie akɛ enɛ ji Nyɔŋmɔ, Kristo pɛ nɔ atsɔ ni ale bɔ ni Nyɔŋmɔ yɔɔ. eha kɛ bɔ ni eji eha. No hewɔ yɛ enɛ fɛɛ yeɔ odase akɛ shi kɛji awie ekolɛ Nyɔŋmɔ egbo ni eji kɛ Nyɔŋmɔ bɔ ni eyeɔ ehaa kɛ bɔ ni numɔ ni eyeɔ ehaa, ana nɛkɛ anunyam nɛɛ yɛ eko eko akɛ ja Yesu Kristo mli pɛ anaa yɛ. Enɛ hewɔ nɔ ni wɔyɔɔ yɛ biɛ fɛɛ biɛ ji wɔmiitao ni wɔjie Kristo kpo kɛtsɔɔ bo. Ni ona bɔ ni eyeɔ ehaa akɛ Kristo ni wɔnyiɛ sɛɛ, adebɔlɔ ji lɛ. Kristo ni yɔɔ Bible mli, eyɛ mli, eyɛ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ mli, lɛ diɛŋtsɛ emli shi diɛŋtsɛ jɔɔŋ. Kristo ni yɔɔ jɛmɛ, jeee lɛ ji tsɛ, shi Nyɔŋmɔ ji lɛ. Enɛ hewɔ ni akɛɛ wɔyɛ Nyɔŋmɔ Tsɛ kɛ Nyɔŋmɔ Bi kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ. Nɔ ni ha bo nu shishi akɛ shi Kristo lɛ Nyɔŋmɔ ji lɛ, shi jeee lɛ ji tsɛ, shi ekɛ tsɛ fɛɛ. Yɛ adebɔɔ fɛɛ mli lɛ, ona enitsumɔ ni etsuɔ, akɛji ebɛ mli lɛ, anyɛŋ afee nɔ ko ni anyɛɛɛ afee. Ejaakɛ wiemɔ lɛ faŋŋ, kɛ wɔkɛɛ wɔbaabote enɛ fɛɛ mli lɛ, wɔbaakpe sɛɛ, ni wɔbaaya wɔhiɛ. Osɔfo Thompson, kɛ wɔbaatsa nikasemɔ nɔ yɛ ojɛmɛ ekoŋŋ lɛ, nikasemɔ ha ni wɔleɔ, ekɛɛ wiemɔ, aloo wiemɔ lɛ batsɔ heloo. Ni wɔbaasumɔ akɛ enɛ hu lɛ wɔkwɛ emligbalamɔ kɛ shimɔ ni wɔbaanyɛ wɔna kɛjɛ mli. Yɛ, ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ, kɛji okwɛ nii ni ama yɛ biɛ, wiemɔ batsɔ heloo. Ni nii ni ayɔɔ fɛɛ, nɔ ko ni tɔɔ wɔle pɛ ni awie wiemɔ he. Nakai wiemɔ ebatsɔ heloo. Miitao magba nyɛsɛɛ kɛya ekoŋŋ akɛ shi Yohane wolo lɛ yitso 1 mlijaramɔ 1 kɛyashi 3. Ekɛɛ shishijee lɛɛlɛŋ wiemɔ lɛ yɛ. Ni wiemɔ kɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ. Ni wiemɔ Nyɔŋmɔ ni. Lɛ nɔŋŋ shishijee lɛ mli ekɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ. Akɛ ashiii lɛ afee nɔ ko nɔ ko ni afee. Kɛ oba ni nakai jwɛi, ekɛɛ ni wiemɔ batsɔ heloo. Ni ebashi buu yɛ wɔteŋ. Wɔna enunyam akɛ tsɛ lɛ bi kome ni duromɔ kɛ anɔkwale eyi lɛ obɔ. Now, kɛji wɔba biɛ ni wɔmiibi mɛi fɛɛ mɛi ni amɛtsɛɔ amɛ Kristofoi akɛ namɔ ji mɔ ni wɔyeɔ yɛ anɔkwale odase akɛ anɔkwa eyi lɛ obɔ, mɔ fɛɛ mɔ baawie Yesu Kristo he. No enɛ miitsɔɔ wɔ akɛ Kristo mɔ ni batsɔ wumɔ lɛ ehe awieɔ yɛ biɛ. Awie wiemɔ ko yɛ biɛ, the wiemɔ Greek tsɛ logos. Nakai wiemɔ ni awieɔ yɛ, kɛ okwɛ nakai nii amli lɛ, ayɛ nɔ ko ni jieɔ nakai wiemɔ fɛɛ shishi ni Greek baakɛɛ mli ho logos, the word. Ni nakai nii lɛ akɛ ŋmaa kɛha noun, personal words, noun. No hewɔ atɔ̃ ni wɔle akɛ nɔ ni awieɔ yɛ biɛ, jeee wiemɔ ni awie ni emli eko yɔɔ mli. Shi gbɔmɔ sane nɔ ni awieɔ yɛ biɛ. Ni wɔna wɔle eko akɛ Yohane je esanegbaa shishi. Ewie Yesu Kristo he. Ewie gbɛ ni Yesu Kristo feɔ, ni ji adebɔlɔ. Ewie akɛ nakai mɔ jeee nɔ ko kɛkɛ, shi eji adesa. Ewie bɔ ni enyɛ ewa yɛ adebɔɔ fɛɛ mli. Ni ewie akɛ nakai mɔ eji nɔ ko ni kɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔkɛ wɔjwɛŋmɔ jɛ toi lɛ, wɔnaa akɛ shi nɔ ni awie lɛ, jeee mɔ ko sane awieɔ, shi awie Yesu Kristo he. Now, ni male kasemɔ ha ni wɔle ekoŋŋ akɛ mɔ ni sane ni awieɔ yɛ biɛ, nakai mɔ eji mɔ ko. Jeee mɔ ko ni emli eko yɔɔ mli ni eyaa, shi eji mɔ ko ni kɛ awie lɛ, eyi ŋwɛi. Ni eba shikpɔŋ nɛɛ nɔ dã. No hewɔ akɛ ebatsɔ heloo, ni ebashi buu yɛ wɔteŋ. Akɛ jeŋ nilelɔi komɛi wieɔ nii babaoo yɛ nɛkɛ nɔ ko nɛɛ he, aloo nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ he. Amɛkɛɛ nɔ ko eko ni akɔ yɛ eko kɛba. Shi enɛ ha ni wɔleɔ akɛ jeee nakai ji bɔ ni eyɔɔ. Shi Yesu Kristo lɛ, one, jeee mɔ ko ni fiteɔ. Yesu Kristo lɛ, mɔ ko ni Nyɔŋmɔ ji lɛ, ni ebahi shi yɛ gbɔmɛi ateŋ, ni ana enunyam akɛ Nyɔŋmɔ ni. Yɛ nibii fɛɛ fɔ̃ mli lɛ, atɔ̃ ni wɔle ekoŋŋ akɛ nakai wiemɔ ni awie akɛ wiemɔ, nakai mɔ eji adesa. Eji Nyɔŋmɔ wiemɔ ni batsɔ mumɔ yɛ wɔteŋ. No hewɔ ni wɔleɔ akɛ shi yɛ nibii fɛɛ fɔ̃ mli lɛ, wiemɔ ni awieɔ yɛ biɛ ni akɛbatsɔ heloo lɛ, atɔ̃ ni agba obai kɛji ole, ni ekolɛ kɛlɛ klɛŋklɛŋ yitso lɛ kɛyashi ekolɛ enumɔ, awie yɛ wiemɔ, yɛ wiemɔ, yɛ wiemɔ, atɔ̃ ni ole akɛ nakai wiemɔ jeee mɔ ko mɔ ko ni, shi Yesu Kristo ji nakai wiemɔ. Amen. Amen. Maŋ diɛŋtsɛ baatsa nɔ yɛ jɛmɛ eha wɔ, kɛ eyɛ bɔ ni ekɛbaashi sɛɛ jɛmɛ. Yoo. Ni makɛ piɛ osɔfo nɔ he ji akɛ, ana akɛ Nuŋtsɔ baplɛ heloo. Ni kɛ amrɔ ade kɛ sɛɛ lɛ wale akɛ Nuŋtsɔ eji wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo. Ni kɛ amɛde akɛ Nuŋtsɔ baplɛ heloo, emli tsɔɔ kɛkɛ ni amɛde kɛkɛ ji akɛ, wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo nɔ, be ni eba zugba nɔ nɔ, amɛde akɛ afɔ lɛ kɛ gu adesa mli, aloo amɛde akɛ yoo kɛ nyɔŋmɔ hi shi ni afɔ lɛ. Lɔ enɔ mli amɛde akɛ ebawo heloo su aloo ebapee heloo. Ni yeye ni emli kɛ mɔ bagu aloo blɔ ni agu, ni akɛ, blɔ ni agu ni emli kɛ mɔ ba zugba nɔ nɔ, wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo, amɛde akɛ lɛ hu afɔ lɛ akɛ be ni wɔ hu afɔ wɔ. Lɔ amɛde akɛ ebajeɔ mli akɛ nɔ mli ni afɔ lɛ. Shi ŋɛlɛ lɔ mami hu, Yohane ha ni wɔnu shishi akɛ adesa ni afɔ lɛ po hu yi ni bapee heloo yi ɔ, ŋɛ eheloo mli ɔ, edaase kɛkɛ akɛ eji Mawu. Ni lɛ ɔ, nii ni amɛde akɛ eŋɛ, kɛ nii ni eŋɛ piɔ, lɛ ediɔ ni ebaa mli. Ni kɛ adesa ji lɛ ejaŋ, ekɛ adesa basala ŋɛ zugba nɔ nɔ yaa kɛba, ni lɛ adesa gbɔjɔ, ni lɛ he ni adesa ehe wa ŋɛ. Lɔ kɛ ebaplɛ eheloo, kɛ okane Yohane womi ɔ, yi kɛ kane mli ji 4 ɔ, ekɛɛ, Nuŋtsɔ baplɛ adesa ni ekɛ wɔ hi shi. Dromɔ kɛ anɔkwale yi lɛ babaoo, wɔna lɛ ni awo ehe amɛnyam akɛ lɛ pɛ ji Tsɛ ɔ ebi. Lɔ ekɛ wɔ bahi shi ŋɛ zugba nɔ nɔ, ni wɔna lɛ, ni wɔwo ehe amɛnyam akɛ lɛ pɛ ji Tsɛ ɔ ebi. Lɛ pɛ ji Tsɛ ɔ ebi akɛ mɛni? Ebaŋɔ ehe kɛfɔ shi. Aloo akɛ mɛni afɔ lɛ akɛ adesa, ebaŋɔ ehe kɛfɔ shi ni ebagbo kɛha wɔ. Ni kɛ adesa, ekɛ ehe bawo wɔ, wɔnipeebii nihii amli. Ni anunyam ni sa lɛ ɔ, awo lɛ ŋɛ sɛŋtso ɔ nɔ. Mɛni ŋɛ edɔ ŋɛ la ni tsɔ kɛ made wɔ. Wɔkɔ na wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo akɛ nɔ ko ŋko kɛkɛ, aloo nɔ ko ni yoo kɛ yoo ni efɔ lɛ. Shi wɔna lɛ akɛ eji Mawu. Ni ŋɛ e-Mawu kwraa ni eji shi ɔ, nɔ ni bɛ ni ŋɛ la ni wɔle pɛ ji akɛ, kɛ wɔkɛ wɔhe kɛ nɔ fɔŋ wo emli yi ɔ, wɔsɛɛ ko wɔŋɛ ni wɔŋkɛ nɔ mana, ejaakɛ eji Mawu ni ŋɛ kɛ anine. Tsapi Mawu nɔ made ŋɛ mɔ nɔ pɛ, wɔde akɛ lɛ ni bɔ ade. Ni lɛ nɔŋŋ kɛ ni eya, lɛ nɔŋŋ emahi shi kɛyashi nine. Amen. Amen. Osɔfo, miitao ni okai nɔ ko. Bɔ ni afee ni mɛi ni bɔɔ toi amɛkɛɛ akɛ kwɛ, wɔ ni wɔmiiwie akɛ shi Yesu Kristo lɛ, ekolɛ Nyɔŋmɔ ji lɛ. Shi Nyɔŋmɔ Tsɛ diɛŋtsɛ tsɛ lɛ Nyɔŋmɔ. Yɛ Hebribii awolo yitso 1 mli ji 8. Ni wɔkɛma enɛ nɔ mli akɛ Yehowa Tsɛ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ, mɔ ni Hebribii lɛ tsɛ lɛ Yahweh, lɛ diɛŋtsɛ etsɛ ebi Kristo lɛ akɛ Nyɔŋmɔ ni. Hebribii awolo yitso 1 mli ji 8. Bɔ ni ekɛɛ yɛ jɛmɛ nɛ. Ekɛɛ shi bi lɛ, ekɛɛ yɛ ehe akɛ, Ao Nyɔŋmɔ, omaŋtsɛsɛi lɛ ma shi kɛmiiya naanɔ eha naanɔ. Ni omaŋtsɛtso lɛ, jalɛ maŋtsɛtso ni. Osumɔɔ jalɛ ni onyɛɔ efɔŋfeemɔ. Hewɔ lɛ Nyɔŋmɔ ni ji o-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ mlifilimɔ mu lɛ efɔ bo fe onanemɛi lɛ. Amen. Amen. Ona biɛ akɛ biɛ Yehowa diɛŋtsɛ miibi. Bɔfoi lɛ amɛteŋ namɔ etsɛ lɛ akɛ ebi pɛŋ ji lɛ. Shi akɛ ni eshɛ bi lɛ nɔ, etsɛ lɛ mɛni? Nyɔŋmɔ. Bɔ nakai gbɛi ni eji akɛ Nyɔŋmɔ, ekɛ bi lɛ ja nakai gbɛi. Ojogbaŋŋ. Samu kpaji. Osɔfo, oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Wiemɔ logos, tamɔ bɔ ni Osɔfo Thompson kɛɛ, ni matsɛ lɛ logos. Ajie, eji wiemɔ ko ni yɛ momo, ni no mli lɛ Greek philosophy nɛɛ eha je lɛ nɔ, ejaakɛ amɛmiiyeɔ je lɛ. Mɔ ko yɛ mli, Greek nilelɔ ko yɛ ni atsɛɔ lɛ akɛ Plato, aloo Ga mli wɔbaatsɛ lɛ akɛ Plato. Lɛ ekɛ nɛkɛ logos nɛɛ fee wiemɔi komɛi akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni wɔnaa yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, ehiɛ mɔ nibii yɛ ŋwɛi ni no lɛ, no he tse, no fiteee, shi shikpɔŋ nɛɛ nɔ nɔŋŋ lɛ efiteɔ. Mɛi komɛi hu tsɔɔ Logos nɛɛ shishi akɛ, eji nɔ ko ni yɛ ŋwɛi nibii kɛ shikpɔŋ nibii nɛɛ ateŋ. Mɛi yɛ jwɛŋmɔi srɔtoi yɛ he. Nɔ ni Yohane Mumɔ Krɔŋkrɔŋ kpala ni ekɛma eha wɔ ji akɛ, Logos, aloo Logos nɛɛ, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ni. Nyɔŋmɔ ji Logos. Ojogbaŋŋ, ojogbaŋŋ. Efee akɛ obaaya wɔhiɛ yɛ wɔbii lɛ hewɔ. Yoo. Nyɛmi yoo Diamɛ, nikasemɔ nɔtsamɔ ha ni wɔle. Ekɛɛ akɛ obaanu wiemɔ lɛ, loo onuuu wiemɔ lɛ. Wɔbaasumɔ akɛ wɔkwɛ enɛ yɛ wɔbii lɛ hewɔ. Yoo, osɔfo, motsu. Kɛ wɔkane nɔ ko ŋɛ Yohane womi lɛ, yi kake, kanemli nɛɛ ji 9 kɛyashi 13. Nyɛnu wɔbo nɛɛ nɛɛ edɛŋ lejɔ toi. Ekɛɛ, La nitsɛ ni tsuɔ ha nimli adesai tsuɔ nɛɛ majeɔ mli lɛ nɛ. Munyu lɛ ŋɛ jeɔ mli, ni enɔ Mawu gu kɛbɔɔ jeɔ. Shi moŋ jeɔ yoo we lɛ. Eba lɛ nitsɛ emaŋ mli, shi emaŋbii amɛheee lɛ. Shi nii tsuɔ ni he lɛ atuu, ni ahe lɛ yeɔ, eha amɛ blɔnya kaa abapee Mawu bimɛi. Amen. Apee Mawu bimɛi, pi ŋɛ heloo nya kaa Nyɔŋmɔ fɔɔ bi, aloo nɔmlɔ adesa suɔmɔ nya. Mawu mli aje kɛfɔ amɛ. Amen. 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 Lɔ kɛ wɔyɛ nikanemli nɛɛ wɔnu nɔ kaa omaabu munyu lɛ toi loo be munyu lɛ toi buiɔ. Nikasemɔ ŋɛ wɔdɛŋ kɛ, munyu ni wɔŋɛ munyu tsuŋ kpasaa ni ji wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo lɛ, ebaje nɔ. Ni ebajeɔ mli, ebɛjeɔ mli kaa nɔ ekpa ko hu shi eba kaa eji la. Ni kɛ mɔ ni wɔle lɛ, la tsuɔ ŋɛ jibli mli ni eŋɔɔ haŋ kɛbaha wɔ. Ni haŋ lɛ ni wɔle pɛ ji kaa mɛni, wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo emunyu aloo wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo. Shi awerɛho sane kɛkɛ ni ŋɛ mli ji, be ni wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo eba zugbaŋ nɔ ŋɛ elebe bei amli lɛ, lɛ diɛŋtsɛ enii ni ji Israel fɔfɔibii po, aheee lɛ yi. Anɛ lɛ kaa lɛ ji kpɔlɔ, anɛ lɛ kaa lɛ ji nɔ ni asusu kaa esa ni eba. Lɔ hewɔ la ni wɔmaade kɛ eji anɔkwale la ni ekpɛɛɛ kɛha nɔ fɛɛ nɔ ko ŋɛ je nɔ mli lɛ, ahuŋmɛ yu ŋɛ he ni ayɔse wiɛ ni amɛna nɔ ni tsɔɔ kaa eji. Ni enɔ ni ha ni wɔna kaa lɛ eji la ni ji anɔkwale la. Ni lɛ nɔŋŋ hu ni ha ni nɔ fɛɛ nɔ ko ni aba je nɔ mli lɛ, la kpɛɛ ŋɛ ehe. Shi anɔkwale sane ji kaa, kɛ oyɛ wɔ wɔpiɔ kɛ abiɔ nɛɛ ni aŋɛ lɛ, obaana kaa eyapee kaa kɛ aŋɛ wɔ anɔkwale lɛ dɛŋ piɔ, aloo wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo, aloo wɔya Mawu we po, aloo aŋɛ Mawu munyu fɛɛ ŋɛ eko po hu lɛ, wɔkɔ we lɛ hu. Be ni esa ni wɔmakɔ lɛ, wɔheee we yi kaa munyu lɛ, nɔ ni ŋɛ munyu lɛ mli ji enɔ nɛ. Lɔ anɔkwale ni ŋɛ pɛ ji kaa wɔkpɔ, aloo emaŋbii po akpɔ nɔ ni ji kpɔlɔ. Ni wɔpiɔ ja nɔ ji mɛni wɔŋɛ pɛ. Obaana ni adesa ya Yehowa Mawu we, ni esa ni ehi shi, ni ebu munyu ni emaye kɛbua lɛ kɛha ewo shi he ejeɔ. Wɔnitsumɔ kɛ je nɔ mli nikpai ni ahiɛ wɔ pɛ wɔmaade kɛ kane lɛ, eha ni mɛni, wɔjeɔ Yehowa Mawu emunyu he. Lɔ kɛ jɛmɛ leebi lɛ biɔ mli ayɔse we lɛ yi lɛ, kɛ amɛna di lɛ, la ŋɛ kɛha nɔ fɛɛ nɔ ko ni tsɔɔ kaa mɛni, emahe lɛ yi. Nɔ fɛɛ nɔ ko ni tsɔɔ kaa emahe wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo lɛ eyi, ni ematsɛ lɛ, ematsɛ jɛmɛ atsɔɔ mɛi kɛ mɛni, abimɛi. Lɔ mli kɛ mɔ mu na nɔ kɛ wɔhe we lɛ yi kɛ emunyu yi lɛ, lɛ wɔle kaa biɛ he kpaŋ ni ematsɛ wɔ. Shi lɛ kaa Yehowa Mawu ana wɔ mɔbɔ. Amen. Amen. Okay. Tamɔ bɔ ni wɔkɛɛ, Logos nɛɛ, ebatsu gu mli, ebatsu gu mli, ni ebahi shi yɛ wɔteŋ. Tamɔ bɔ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ Mose lɛ, nyɛhaa amɛfea he ko aha mi, koni mahi amɛteŋ. Nakai nɔŋŋ Yesu bahi shi yɛ wɔteŋ. Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ kɛɛ akɛ, lɛ ji la, lɛ ehaa mɔ fɛɛ mɔ ni baa je nɛɛ mli tsuɔ la. Kɛ wɔsusu, wɔtaa shi nɛkɛ, no yafee fuu, mɔ ko kɛ bo tsuɔ lɛ osusuma mli. lɛ ji la. Hewɔ Yesu mɔ ni eji yɛ eshihilɛ mli, nibii ni jɔle ehiɛ, no ji nɔ ni he ni etsakeɔ gbɛ mli ni ehaa kui srɔtoi enyɔ baa. Tamɔ bɔ ni Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ ewie kɛjɛ shishi lɛ, lɛ ji anɔkwale la. Ofainɛ, kanemɔ Yohane klɛŋklɛŋ wolo lɛ kuku 9 pɛ kɛha mi. Kuku ni ji 9. Ekɛɛ anɔkwale lɛ ni tsuɔ haa mɔ fɛɛ mɔ lɛ. Anɔkwale lɛ ni tsuɔ haa mɔ fɛɛ mɔ lɛ ba je lɛ mli nɛɛ. Ekɛɛ je lɛ mli lɛ, je lɛ mli la lɛ yɔɔ, ni enɔ atsɔ afee je lɛ, shi je lɛ leee lɛ. Amen. Amen. Anɔkwale ni ba je lɛ mli ji Kristo Yesu. Shi je lɛ leee lɛ. Klɛŋklɛŋ mɛi ni kpo Yesu ni amɛkwa lɛ ji Israelbii kɛ mɛi babaoo yɛ je nɛɛ mli. Mɛni hewɔ aheee ayeee akɛ Yesu ji wɔ Mesia, aloo wɔyiwalaherelɔ, aloo wɔkpɔlɔ? Paulo wie yɛ he akɛ, wɔkwɛ enɛ nɔ jogbaŋŋ. Ejaakɛ wɔkwɛ, wɔbɛ nɛkɛ Nyɔŋmɔ gbɛjianɔtoo nɛɛ mli, wɔ ni ji, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, jeŋmajiaŋbii. Shi hegbɛ wɔna kɛtsɔ nɛkɛ Mesia nɛɛ nɔ, ni Nyɔŋmɔ kɛ wɔ efata emaŋbii ahe. No hewɔ Helanyo jio, Greeknyo jio, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, Helanyo jio, Jewnyo jio, yɛ wɔteŋ aa, mligbalamɔ ko bɛ ni mɔ ko akawo ehe nɔ. Mesia eha wɔ, aloo Kristo eha wɔ la, ni no sɛɛ ji nɔ ni wɔnyiɛ wɔmli akagbala, tamɔ tsutsu be ni etsa mli, nɔ ni akase kɛho lɛ, kɛ okwɛ mɛnɛ kɛɛ nɛkɛ, mɛnɛ kɛɛ nɛkɛ, asafo onukpa titri yɔɔ Israel. Amɛ amɛte shi amɛwo Yesu, ni amɛgbe lɛ kɛ Romabii. Eshɛ pɛpɛɛpɛ. Osɔfo, kɛ obaaya nikasemɔ nɔ yɛ Shɔ nikasemɔ, no hu ejie otii komɛi agbo yɛ jɛmɛ, ekɛ otii ni je kpo ekoŋŋ, awie hemɔkɛyeli, kɛ agbɛnɛ aheee ayeee nifeemɔi komɛi asaji yɛ jɛmɛ. Wɔbaasumɔ akɛ wɔkwɛ nakai jɛmɛ hu. Yoo, kɛji mawie nɔ ko yɛ jɛmɛ lɛ, miitao wɔyase shi kome pɛ. Akɛ shi nyɛmi nuu ko ni atsɛɔ lɛ C.S. Lewis, ewie nɔ ko ni ekɛtsi lɛ kɛ awie Kristo ni ji la, ekɛtsi lɛ nɔ ko jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ekɛɛ shi eheɔ Kristofonyo feemɔ, eheɔ ojogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Tamɔ bɔ ni eheɔ akɛ hulu nyɛɛɛ ete shi lɛ. Jeee akɛ shi hulu ni ete shi lɛ pɛ eheɔ, shi ele akɛ hulu ni ete shi lɛ, enyɛɔ kɛtsɔ hulu lɛ shi, enyɛɔ naa nibii fɛɛ. Ni enɛ ha ni wɔle akɛ, nɔ ni atsɛ Kristo akɛ la ji, kɛtsɔ Kristo mli lɛ, wɔnyɛɔ wɔnaa nibii fɛɛ. Kɛtsɔ Kristo mli lɛ, onaa nɔ ji esha, nɔ ji eyakpa, onyɛɔ onyiɛɔ yɛ jalɛ feemɔ mli. No hewɔ ekoŋŋ lɛ, esa akɛ wɔle Kristo ni kɛtsɔ enɔ wɔna nibii fɛɛ. Ni nyɛhaa wɔya Yohane wolo yitso 3, mli ja 16 kɛyashi 21. Bɔ ni aŋma yɛ jɛmɛ nɛ. Ekɛɛ, ejaakɛ nɛkɛ Nyɔŋmɔ sumɔ je lɛ, akɛ eŋɔ ebi kome lɛ eha, koni mɔ fɛɛ mɔ ni heɔ enɔ yeɔ lɛ hiɛ akakpata shi moŋ ena naanɔ wala. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ tsuuu ebi lɛ kɛbaaa je lɛ mli koni ebakojo je lɛ, shi moŋ koni atsɔ enɔ ahere je lɛ yiwala. Ekɛɛ mɔ ni heɔ enɔ yeɔ lɛ, akojooo lɛ, shi mɔ ni heee yeee lɛ, akojo lɛ momo, ejaakɛ eheko Nyɔŋmɔ bi kome lɛ gbɛi nɔ eyeko. Shi kojomɔ lɛ nɛ, akɛ la lɛ eba je lɛ mli, ni gbɔmɛi sumɔɔ duŋ lɛ moŋ fe la lɛ, ejaakɛ amɛnitsumɔi lɛ efɔŋji ni. Amen. Amen. Enɛ ji ŋmalɛ ŋkpɔ ni miyɔɔ yɛ gbɛ ba ole, ni amɛnyɛ amɛkɛɛ nakai nii lɛ ni ekolɛ po lɛ etɔ amɛ. Kɛ okɛ ŋmalɛ krɔŋkrɔŋ bii lɛ, awie nibii srɔtoi fioo ni miitao ni mawie nakai nibii lɛ pɛ ni wɔnyɛ wɔtsɔ nɔ klɛŋklɛŋ yɛ Yohane sanekpakpa, eji nii ni ejie gbɔmɛi kui enyɔ kpo kɛtsɔɔ mɛi ni heɔ eyeɔ kɛ mɛi ni amɛheee Kristo akɛ lɛ ji kpɔlɔ amɛyeee. Klɛŋklɛŋ awie mɛi 11 yɛ he. Wɔle akɛ Kristo kaselɔi 13. Shi akɛ mɛi 11 amɛfata mɛi klɛŋklɛŋ ni he Kristo eye akɛ lɛ ji kpɔlɔ, mɔ kome he eyeee, ni ji Judas. Nakai nɔŋŋ Nɛkɛ Farisifoi nɛɛ, kɛ agbɛnɛ amɛba, ni amɛba Kristo ŋɔɔ ni amɛmiitao okadii kɛ nii ni amɛye lɛ, amɛba yɛ nii ni amɛtaoɔ naa, shi jeee ni amɛhe lɛ amɛye. Ŋmɛnɛ miitao mawie akɛ ayɛ mɛi babaoo ni amɛhe amɛye, ni amɛye amɛwo mli akɛ amɛbaanyɛ Nyɔŋmɔ sɛɛ. Shi amɛheko lɛ amɛyeko akɛ lɛ ji kpɔlɔ ni kpɔɔ mɛi fɛɛ. Eko wɔmiiwie akɛ taakɛ Farisifoi ni amɛheee Kristo ni amɛyeee, shi amɛheɔ amɛ diɛŋtsɛ amɛyeɔ, ni amɛfeɔ nibii ni waa amɛ, bo kaafee nakai. He Kristo nɔ oye, tamɔ bɔ ni kaselɔi 11 lɛ fee lɛ, kɛ agbɛnɛ Nicodemus nyɛ efee lɛ, ni ona wala. Ekoŋŋ ji, nɛkɛ kui enyɔ ni awie yɛ biɛ klɛŋklɛŋ, mɛi ni amɛfee lɛ faŋŋ akɛ amɛheɔ Kristo nɔ amɛyeɔ, kɛ mɛi ni yɛ nibii fɛɛ feemɔ mli lɛ, abo amɛ kɔkɔ ni no sɛɛ amɛnyɛ amɛbanyiɛ Yesu Kristo diɛŋtsɛ sɛɛ. Lɛ ji je lɛ la ni kɛtsɔ enɔ mɛi fɛɛ mɛi ni baa eŋɔɔ, nakai la kpɔ kɛha amɛ. Ba Kristo ŋɔɔ, ni la akpɛ aha bo. Ni ole nii ni ji efɔŋ kɛ nii ni ji akpa, no mɔ na yiwalaheremɔ aha bo diɛŋtsɛ osusuma. Amen. Maŋbii, amen. Osɔfo, mɔ tsu. Kɛ wɔyɛ gbi tsokaa, ohe yi, ohe wo yi, ŋɛ lejɔ. Obaana akɛ be fusuɔ ni wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo ba zugba nɔ nɔ, maŋkɔtɔmɔi kɛ Farisifoi. Obaana akɛ enipɛmɔ ni omɛi ahe hejeɔ. Anyɛɛɛ he ni aheɔ lɛ yi kpakpa. Enɔ heɔ, okane Yohane wolo yi nɛɛ, kane mli ji 35 kɛyashi 44. Kɛ Yohane wolo 12, kane mli ji 30 kɛyashi 46. Ediɛŋ wɔ ni ŋɛ lejɔ nɔ wɔna akɛ Yesu Kristo tsa ŋgbɛ kokotsɛ ko ni afɔ lɛ ŋgbɛ kokoi. Nɛkɛ maŋkɔtɔmɔi ahe wo yi hejeɔ. Aŋɛ nɛnɛ atsalɔ nibii luu kɛyasu efɔlii anɔ. Ni je lejɔ ebasu nɛnɛ atsalɔ nitsɛ nɔ. Eha amɛ nyajeŋ. Shi kɛ aŋɛ mumɔ ni ji ahe wo yi mumɔ hejeɔ, ahe wo nɛnɛ Yesu Kristo peeɔ nɛɛ aŋɔ kɛwo. Enɔ ji mumɔ ko ni eyeɔ wɔ awui saminya kɛ Kristofoi. Kɛ okɛ otsɛ ŋɛ we po, ni onyɛɛɛ onɔ omahe lɛ yi ɔ, lɔ obaana akɛ mɔ bi ɔ la, ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ tsɔmɔ ademɔ okɛtsu we ni. Lɔ kɛ ahe wo nɛnɛ Yesu Kristo ŋɛ peeɔ yi hejeɔ, eha ni aŋmɛ yu po ŋɛ mumɔ. Ni masumɔ ni wɔkane Yohane wolo yi 12, kane mli ji 44 kɛyashi 46. Bɔ ni edɛŋ ŋɛ lejɔ ji nɔ nɛ. Yesu de kɛ ŋmla akɛ, nɔ tswaa nɔ ni heɔ mi yeɔ, pi imi nɛ ehe ye, shi moŋ nɔ ni tsɔ mi ɔ nɛ ehe yeɔ nɛ. Nɔ tswaa nɔ ni na mi ɔ, ena, nɔ tswaa nɔ ni na mi ɔ, ena nɔ ni tsɔ mi ɔ. Imi lɛ mibajeɔ mli kɛ la, koni nɔ tswaa nɔ ni heɔ mi yeɔ, eko hi diblii mli. Amen. Amen. Lɔ nɔ fɛɛ nɔ ko ni tsɔɔ akɛ eheɔ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo yeɔ. Ni kane mli wɔde akɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo bajeɔ mli kɛ la, ni wɔbɛ diblii mli hii. Lɔ ni ŋkɛ la ni made bo pɛ ji akɛ, kɛ wɔji Kristofoi, esa akɛ mɛni wɔbɔ wɔhe mɔdɛŋ akɛ wɔbaanyɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo sɛɛ ŋɛ nɔ ko fɛɛ nɔ ko mli. Kɛ sɛɛ gba nɔ hu, wɔbaayɔse lɛ ni wɔna akɛ lɔ eji suɔmɔ. Ni kɛgu esuɔmɔ nɔ, ejieɔ wɔ kɛjeɔ diblii mli kɛbaha enya. Ni kɛgu lɔlɔ mli hu, ekpɔ̃ɔ wɔ kɛjeɔ wɔ maŋ adekɛ, je nɔ mli blema kusum komɛi kɛ blema nii komɛi ni wɔkɛ blɔ kpa yɔɔ, ejieɔ wɔ kɛjeɔ lɔlɔmɛi amli. Ni sɛɛ kpɛ nɔ lɛ daa shi, kɛ kojolɔ, moŋ wɔ blɔfo, pɛ kɛ wɔbaaŋɔ nii komɛi kɛto nii komɛi ahe. Enɔ hewɔ nɛnɛ pɛ ni kasemɔ ŋɛ la ni wɔnu shi ji akɛ, kɛ oŋɛ je nɔ, ni ohiɛ alo alo mumɔ, Ohe onɔ yi. Nyagbee mli lɛ, ekɛ o yahiɛ kpata. Shi wɔmiikpa wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo fai akɛ eye kɛbua wɔ, koni ewa wɔ ni wɔnyiɛ. Ni nɔ ni eŋɛ tsuŋ piɔ wɔna, ni wɔŋmɛko yu, aloo wɔkɔhi diblin, kɛ be ni hiɛmɛiileɔmɛi, aloo wɔmadeke maŋ kɔtɔmamɛi apiɔ. Amen. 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 Nɔ sɔŋŋ enɛ ha wɔleɔ akɛ, efaaa pɛ akɛ obaale Kristo lɛ akɛ lɛ eji Mesia. Shi eyeɔ emuu moŋ kɛji wɔle lɛ mɔ ni eji, ni agbɛnɛ moŋ wɔnaa emli hemɔkɛyeli, ni wɔjieɔ nɛkɛ ahe aye mumɔ nɛɛ kɛjɛɔ wɔsateŋ, no moŋ ebaaye ebua wɔ. Ejaakɛ mɛi babaoo yɛ niimɛi nɛɛ amɛmiitsi Kristo gbɛi atã kɛya kɛmiiba. Shi lɛ Kristo lɛ diɛŋtsɛ, lɛ mɔ ni eji, kɛ bɔ ni sa akɛ wɔkɛ lɛ ahi shi wɔha, kɛ bɔ ni sa ni wɔna emli hemɔkɛyeli wɔha, nakai nɔŋŋ moŋ lɛ elaaje wɔ. No hewɔ nikasemɔ nɛɛ eji nikasemɔ ko ni egbala ojwɛŋmɔ kɛmiiba anɔkwale krɛdɛɛ ko he. Asafo onukpa Adjei, okɛ eko baafata he. Kristofonyo feemɔ, osɔfo, eyɛ nifeemɔ ni yaa mli fe nii ni ole kɛkɛ yɛ ojwɛŋmɔ mli. Abonsam ole akɛ Yesu ni, shi ebɛ he nɔ, ebɛ hemɔkɛyeli yɛ Yesu mli. Osɔfo, Kristofonyo feemɔ, nifeemɔ mli eyɔɔ. Shi jeee nɔ ni obaale yɛ otso mli kɛkɛ. Abonsam le akɛ Yesu yɛ. Shi ebɛ hemɔkɛyeli yɛ emli, ejaakɛ efeee nibii ni Yesu kɛɛ. Hewɔ Yesu akɛ yiwalaherelɔ aloo wɔ Mesia. Yesu akɛ gbɔmɛi adesai fɛɛ akpɔlɔ. Daa nɛɛ egbala gbɔmɛi amlikuiyeli nɔ tamɔ bɔ ni osɔfo Thompson ewie kɛtsɔ hiɛ. Kɛ wɔkwɛ Yohane wolo lɛ mli lɛ, atsi nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ ta 241, emli 28. Eyɛ nifeemɔ ni amli ni tsɔɔ akɛ no ji oti, ni no hewɔ esa akɛ wɔfee Kristofoi ni nyiɛɔ yɛ Kristo wiemɔ naa. Nibii komɛi miigbamɔ ni yɔɔ wɔteŋ nɛ, mɛi ni ji Kristofoi kɛ mɛi ni jeee Kristofoi. Kɛji mɔ ko ji Yesu sɛɛnyiɛlɔ, ebaa yɛ faŋ mli. Ni wiemɔ po ni Yesu wieɔ, ekomɛi yɛ, akɛ nii nɛɛ baaha, akɛ nii aha gbɛi, ni ashi gbɔmɛi abii lɛ, amɛkuuu amɛsɛɛ. Yoo nɛɛ damɔ shi, etsɔɔ akɛ eba Yesu ŋɔɔ. Kɛ aba Yesu ŋɔɔ, amɛjooo foi. Lɛ ji la etsoɔ yɛ wɔtsui amli, ni ewoɔ wɔhemɔkɛyeli hewalɛ. Mɛi ni wɔyɛ amɛyɛ, amɛnɛ. Kɛ eba nɔ lɛ, etaoɔ sane yɛ Yesu he ni eyata. Aloo etaoɔ naaflɔmɔ wiemɔi komɛi. Aloo eba, ebakojo lɛ. Aloo eba ekɛ amɛmaŋ kusum kɛ mlai anifeemɔ abagba enitsumɔ naa. Bei pii lɛ akojo Yesu. Aŋmɛɛɛ gbɛ ni la ni tsoɔ grigri kɛjɛ Yesu dɛŋ nɛɛ, no moŋ akojo ni wɔna tsuitsakemɔ. Hewɔ miigbamɔ ni yɔɔ enyɔ nɛɛ ateŋ nɛ. Eshɛ pɛpɛɛpɛ. Hewɔ sane ni mɔ fɛɛ ji akɛ, te emli gbɛfaŋ nɔ ni odamɔ. Aso odamɔ mɛi ni taoɔ ni daa nɛɛ amɛna sane yɛ Kristo he, ni eha amɛkusumfeemɔ aye emuu akɛ shi ebɛ wɔkɛ. Aloo agbɛnɛ bo diɛŋtsɛ hu lɛ, obaaba Kristo lɛ mli bɔ ni afee ni obale lɛ, ni bo hu okɛ lɛ anyiɛ yɛ egbɛjianɔtoo lɛ naa. Enɛ eji sane kɛha kɛ bo fɛɛ ni ebiɔ naajiemɔ yɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔyitsei. Nikasemɔ naagbee lɛ, asafo onukpa Adjei, kɛ obaaje shia ojɛmɛ ekoŋŋ lɛ, ewie oti ni je kpo ekoŋŋ komɛi ahe. Ni oti ni yɔɔ mli ji ewie anunyam he. Anunyam. Gbɛi anunyam nɛɛ, Yohane wie yɛ gbɛi srɔtoi enyɔ anɔ. Yesu yɛ anunyam. Hebribii yɛ wiemɔi enyɔ krɛdɛɛ, shi te amɛshishi lɛ, eshishi ji yijiemɔ, woo, anunyam, kɛ gbɔmɔ hamɔ, Nyɔŋmɔ hamɔ. Te nɔ ni Yohane tsɔɔ yɛ teŋ lɛ, Yesu anunyam ni enine shɛ nɔ, eyɛ ekɛ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ teŋ, ni no wieɔ egbele lɛ. Mɛni hewɔ? Kwɛ sɛŋmɔtso nɔ gbele nɛɛ, shwɛmɔ ni nitsumɔ ni. Eji heshishwiemɔ, eji nɛjaŋ wujee. Mɛɛ Nyɔŋmɔ hu akla lɛ yɛ sɛŋmɔtso nɔ? Nɛkɛ wiemɔi enyɔ nɛɛ tsɔɔ gbɔmɛi adesai asusumɔ yɛ Yesu gbele lɛ, kɛ Nyɔŋmɔ susumɔ yɛ Yesu gbele lɛ. Kɛha gbɔmɛi adesai lɛ, amɛna lɛ akɛ gbɔmɔ ko kɛkɛ ni epiŋ, egbɔjɔmɔ mli, eshã lɛ, egbo yɛ enisha nii ahe. Kɛha Nyɔŋmɔ, bɔ ni Nyɔŋmɔ kɛɔ enɛ, esoro kwraa, esoro kwraa. Nyɔŋmɔ na yɛ biɛ nɛɛ akɛ Yesu ŋmɛɛ ehe eha lɛ. Greek yɛ wiemɔ ko ni amɛtsɛɔ lɛ akɛ kenosis. Kenosis nɛɛ tsɔɔ mi akɛ eba he shi tɔɔŋ kɛtee gbele mli tɔɔŋ. Ni biɛ nɛɛ Nyɔŋmɔ na anunyam yɛ, ejaakɛ Yesu ba ehe shi eha lɛ. Etere gbɔmɛi adesai fɛɛ ayi gbele. Ni Nyɔŋmɔ kwa lɛ, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ kwɛ lɛ, ejaakɛ je lɛ sha fɛɛ bua ehe, ni ekwa lɛ. Eli, Eli, lama sabaktani? Mi-Nyɔŋmɔ, mi-Nyɔŋmɔ, mɛɛba okwa mi? Yesu wie nɛkɛ wiemɔi nɛɛ. Shi no ji Nyɔŋmɔ anunyam, ejaakɛ no nɔ Nyɔŋmɔ damɔ. Ni ehereɔ gbɔmɛi adesai fɛɛ ayiwala. Yesu ji wɔ Mesia. Yesu lɛ eji wɔ Mesia kɛ wɔkpɔlɔ. Maŋbii amɛ ni no sɛɛ osɔfo kɛ enaagbee wiemɔ ashi sɛɛ aha wɔ. Yesu, wɔmaje kɛ kɛ bɔ ni wɔna kɛjɛ nikasemɔ lɛ eshishi lɛ. Wɔna akɛ lɛ nɔ ni agu ni abɔ je nɔ. Ni lɛ nɔ ekɛ wɔ bahi shi kɛ adesa aloo kɛ heloo. Ni kwraa kɛ kwraa shi lɛ, nɔ ni pɔtɛɛ ni ba zugba nɔ nɔ ngɛ pɛ ji akɛ mɛni. Ebagbo kɛkpɔ adesa aloo yayaiampelɔ. Ni ngɛ no mli lɛ, kɛ bɔ ni edade babaoo kɛ sɛɛ la mli lɛ, wɔna akɛ, koni akɛɛ akɛ nɔ ko eji anunyam nɔ, nɔ ko ni bubu ngɛ he, omade akɛ nɔ ko ni ekpɛɔ, nɔ ko ni esa ni awo lɛ. Shi ngɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo nɔ mli lɛ, oyaba akɛ api lɛ, ni eyagbo sɛŋ tso nɔ gbɛ nɔ. Gbɛ nɔ nɛɛ, omade akɛ eji hei shikpɔŋ gbɛ nɔ. Ni koni ejuɔ hiɛ, ni esa mɛi, ni esa akɛ aka amɛ ngɛ sɛŋ tso nɔ. Shi wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo, kɛ lɔlɔ he ni eba ngɛ he ji lɛ, ebagbo, ni ebakpɔ adesa. Ni kɛ adesa ji lɛ, kɛ wɔ de kɛ sɛɛ la kɛ ebahi shi ni ebapee heloo he ji lɛ, ni esu eko lɛ, enu etsɔ ehu. Lɔ efo ya. Ye Nuŋtsɔ, ye Nuŋtsɔ, mɛni hejee ni okwa mi? Shi ngɛ jɛmɛ yafo mli lɛ shi lɛ, ena anunyam ni ji akɛ mɛni, ni egbo lɛ, ligbi etɛ shi, kpakpa etɛ shi eko. Ni eha wɔ Kristofoi kwraa hiɛnɔkamɔ akɛ ligbi ko lɛ, wɔ hu, kɛ wɔgbo kpo hu, wɔbaate shi kɛ bɔ ni etee shi. Amen. Hallelujah. Amen. Kɛji mawie nɔ ko yɛ biɛ, oti ni awie akɛ eji kpo yɛ biɛ ni awie akɛ anunyam, ona kɛjɛ ademɔ klɛŋklɛŋ akɛ Kristo fata he ni afee. Ona yɛ be ni eba shikpɔŋ nɛɛ nɔ, akɛ ebatsɔ heloo, ebashi bu ni ana enitsumɔ, ana enunyam akɛ Nyɔŋmɔ bi kome. Enaagbee hu eba yɛ egbele mli yɛ sɛŋ tso lɛ nɔ. Mɛi ewie babaoo nɔ, miitao ni oti ko pɛ ama shi yɛ biɛ. Mɛni ba ni Kristo ebo nakai wiemɔ akɛ, mi Nyɔŋmɔ, mi Nyɔŋmɔ, mɛɛba ni okwa mi lɛ? Mɛi babaoo yɛ naajiemɔ pii ni amɛjieɔ kɛha nakai wiemɔ. Shi Bible ni tsɔɔmɔ ha ni wɔle akɛ nakai wiemɔ Kristo bo. Ejaakɛ esha ni yɔɔ je nɛɛ mli ni ebawo nakai esha, esha ebɔle Kristo he kɛkpe. Ni akɛ Nyɔŋmɔ esumɔɔɔ esha hewɔ, esha sɔŋŋ ha ni Nyɔŋmɔ nyɛmɔ ena Kristo yɛ esha mli. No hewɔ Kristo na akɛ mɛni, etsɛ kɛtee mɛni, ejekɛ. Shi ni emli ehiɛ kɛbɛte nakai shihilɛ mli lɛ, kunimyeli fee nɔ, anunyam sɛɛ ni kpeko. Ekɔ eko haomɔ kɛ naagba ni wɔbɛteɔ ŋmɛnɛ. Kɛji ŋmɛnɛ wɔbɛte haomɔ, naagba, jramɔ ko mli, ni wɔhiɛ ka Yesu Kristo nɔ, wɔnyiɛ yɛ blɛ tamɔ, yɛ nakai naagba sɛɛ, dromɔ kɛ kunimyeli baafee wɔnɔ. Nakai anunyam ni atua amɛ fɛɛ, ebaaba wɔnɔ. No hewɔ nyɛmi nuu kɛ nyɛmi yoo ni okwɛɔ wɔ, kaakwɛ ŋmɛnɛ haomɔ kɛ naagba ni yɔɔ je nɛɛ mli ni no hewɔ ofee nii ni nakai nii baate shi ashi Nyɔŋmɔ. Bɔɔ mɔdɛŋ waa akɛ yɛ nɛkɛ haomɔ kɛ naagba nɛɛ fɛɛ mli lɛ, obaafee diŋŋ yɛ Yehowa Nyɔŋmɔ hiɛ. Ni kɛ ofee diŋŋ yɛ onilee sɛɛ feemɔ, obaaje kpo akɛ shika tsuru ni etse, nakai anunyam akɛbaaha bo hu. Amen. Amen. Ni wɔ Kristo, ewie ekoŋŋ ni ekɛɛ akɛ, ni mi lɛ, kɛji awo minɔ kɛjɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, ekɛ magbala mɛi fɛɛ kɛba miŋɔɔ. Ni enɛ ha wɔleɔ akɛ esa akɛ wɔjie Kristo kpo wɔtsɔɔ eshafeelɔi fɛɛ, bɔ ni afee ni amɛna amɛle nɛkɛ yiwalaherelɔ nɛɛ, akɛ egbele ni ebagbo, ni no hewɔ tsakpaa ni yɔɔ ekɛ Nyɔŋmɔ Tsɛ teŋ diɛŋtsɛ, nakai tsakpaa bashi jɛmɛ, ni enyɛ egbɛ edaaŋ, ni ewie nɛkɛ musuŋtsɔlɛ wiemɔi akɛ mi Nyɔŋmɔ, mi Nyɔŋmɔ, mɛɛba okpa mi nɛɛ? Bɔ ni afee nakai wiemɔ lɛ aba sɛɛnamɔ. Ejaakɛ bianɛ enunyam ni tsutsu lɛ eyɔɔ dani ebatsɔ heloo, ni ji lɛ ji wiemɔ ni ebatsɔ heloo lɛ, nakai anunyam lɛ asaa aŋɔ aha lɛ. Tamɔ bɔ ni wɔnyɛmi yoo Diamɛ wie kɛfata enikasemɔ he lɛ, akɛ nɛkɛ anunyam nɛɛ kɛji wɔsɛɛ, wɔ nɛɛ tete po diɛŋtsɛ, wɔnyɔ yɛ gbele mli lɛ, nɛkɛ anunyam nɛɛ akɛni wɔkɛ wɔhe ekpɛtɛ Kristo hewɔ, ni wɔhe nɔ wɔye ni wɔle lɛ hewɔ, wɔ hu kɛtsɔ edromɔ nɔ, wɔnine baashɛ nɔ. Ni wɔsumɔɔ mɛi, wɔsane lɛ, ejeee sane ko ni wɔnɔ ehiii yeli, ebaahi yeli, shi abaaye lɛ jogbaŋŋ hu aha wɔ, kɛji wɔwo Kristo nɔ, ni enunyam ni eje kpo faŋŋ lɛ, ekpɛ eha mɛi fɛɛ. Wɔsɛɛ, wɔ hu wɔnine baashɛ nɛkɛ anunyam nɛɛ nɔ. Amen. Amen. Osɔfo, nɔ ni baaye, miitao mawie lɛ, okɛ nɔ gbɛ naa wa akɛ shi otsɛ ŋmalɛ ŋkpɔ ko akɛ Kristo lɛ kɛ awo enɔ kɛtee ŋwɛi, ebaagbala mɛi fɛɛ kɛha lɛ. Bei pii lɛ, mitee he ko ni mikɛ mɛi gba sane, amɛkɛɛ oo, no hewɔ kɛji ojie Nyɔŋmɔ yɛ sɔlemɔ ni ola ni okanfo lɛ, belɛ owo egbɛi nɔ. Jeee nakai ji ŋmalɛ krɔŋkrɔŋ tsɔɔmɔ. Nakai Kristo lɛ kɛ awo enɔ kɛtee ŋwɛi, ebagbala mɛi fɛɛ, ewie egbele mli, ewie sɛŋmɔtso lɛ mli, ewie anɔkwale lɛ he. Kɛji wɔnyɛ wɔwo anɔkwale lɛ nɔ, anɔkwale lɛ baagbala mɛi fɛɛ kɛba Kristo nɔ. Wɔnyɛmimɛi ni asumɔɔ Kristo mli, anɔkwale ni awoɔ nɔ yɛ biɛ ŋmɛnɛ, awo nɔ ni onu, awo nɔ ni obo toi, awo nɔ ni efee nii ni baafee nɔ ni baanyɛ awa bo. Bɔ ni kɛtsɔ nakai anɔkwale, kɛ ohe nakai nii lɛ yi lɛ, ebaagbala bo kɛkpɛtɛ Yesu sɛɛ. Eji sɔlemɔ akɛ nibii fɛɛ tsɔɔ akɛ etsɛɛɛ ni Yesu baaba. Nyɛhaa wɔmɔɔ amli, nyɛhaa wɔle akɛ lɛ ji wɔ Mesia, ni kɛ ofee nakai lɛ, yiwalaheremɔ baanyɛ afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Amen. Amen. Osɔfo Thompson, oyiwaladɔŋŋ. Nakai nɔŋŋ Mami Diamɛ, bo hu Nuŋtsɔ ajɔɔ bo. Asafonukpa J. Mensah, Nuŋtsɔ ajɔɔ bo hu. No sɛɛ hu lɛ wɔkɛ shidaa kpele ni be fɛɛ baaha Tsɛ Ofe lɛ akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ eye ebua wɔnikasemɔ fɛɛ hu eba naagbee. Agbɛnɛ wɔhiɛ nyɛŋ atswa the Southern Ghana Union Conference of the Seventh Day Adventist Church nɔ kɛha amɛyelikɛbuamɔi srɔtoi, Accra City Conference, kɛ agbɛnɛ Meridian Ghana Conference, Advent Press, wɔhiɛ kpako nyɛnɔ, no sɛɛ hu lɛ, Ajɔ Ventures, kɛ Elicom Multimedia Group, kɛ nyɛmimɛi krokomɛi ni yeɔ ebua ni wɔnaa amɛ yɛ wɔbaakɛɛ akɛ mfoniri nɛɛ nɔ, tamɔ nyɛnaa wɔ daa nɛɛ, amɛ hu wɔkɛɛ Nuŋtsɔ ajɔɔ amɛ babaoo. Kɛji Yehowa fee dromɔ, otsi tamɔ nɛkɛ hu lɛ, kɛ eŋɔ ha wɔ, wɔbaasaa wɔbaakpe ekoŋŋ. Nuŋtsɔ ajɔɔ wɔ fɛɛ. Asafonukpa J, wɔbaasumɔ akɛ wɔsɔle. Nyɛhaa wɔsɔle. Shishijee lɛ, wiemɔ lɛ yɛ, ni wiemɔ lɛ kɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ, ni wiemɔ lɛ Nyɔŋmɔ ni. Lɛ nɔŋŋ shishijee lɛ ekɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ. Lɛ enɔ atsɔ afee nibii fɛɛ ni ashiii lɛ afeee nɔ ko nɔ ko. Naanɔ hewalɛtsɛ, owo Kristo nɔ gojoo yɛ gbɔmɛi adesai kɛ je lɛ fɛɛ nɔ, hani wɔloo wɔhiŋmɛi ni wɔtsu wɔshwie enɔ, koni wɔha hela ni etsoɔ anɔkwale la nɛɛ atso yɛ wɔjwɛŋmɔi kɛ wɔmumɔi amli. Toibolɔi, wɔtoo wɔwo odɛŋ. Naamɛi ni owala wiemɔi nɛɛ, wɔbawo koni bo diɛŋtsɛ okɛ amɛ awie yɛ amɛsusumɔ amli. Tsa amɛhelai fɛɛ, tsa amɛnaagbai fɛɛ, hani amɛtsumɔ amɛnaji kɛba he ni Kristo yɔɔ. Wɔda bo shi pii yɛ Kristo Yesu gbɛi amli. Amen. Amen. Miiba ekoŋŋ, Yesu miiba ekoŋŋ. Nyɛgba nyɛgɔji nyɛshikpɔji fɛɛ, Yesu miiba ekoŋŋ. Tɔ bi ni agbe lɛ miiba kɛ nyam. Yesu miiba ekoŋŋ. Miiba ekoŋŋ, miiba ekoŋŋ. Yesu miiba ekoŋŋ. Shikpɔŋ wo ohe nɔ ni obo wa, Yesu miiba ekoŋŋ. Aŋwɛi kɛ Nyɔŋmɔ shimɔ